Muaj ib tug txiv neej khaub khaub hlab nws mus txog thaj nab qha nws qhib nws lub hnab xwb ces txhua txhua tus neeg ua hauj lwm nyob hauv cia li nqa nyiaj ntau ntau los rau nws lawm. Tsis hais poj niam los yog txiv neej cov ua hauj lwm hauv ces lawv yeej nqa nyiaj los rau nws tag nrho lawm. Thaum nws tau cov nyiaj xaus lawm nws kuj nqa mus pub rau tej neeg uas xom xom nyem nyob rau sab nraud. Txawv kawg nkaus li, vim li cas nws khaub hlab ua luaj lawv ho muab nyiaj rau nws. Tus tib neeg ntawm no yog ib tug neeg muaj peev xwm, nws siv nws ob lub qhov muag no npas qhab txhua tus tib neeg kom ua li nws hais. Xyoo dhau los thaum nws tseem me nws ob lub qhov muag no raug muab khi tsis pub kom pom, vim nws niam ntshai tsam tib neeg pom ces lawv xav tias nws yog dab. Nws txiv kheev cem nws tias nws yog dab, xav muab nws coj mus pov tseg tab sis nws niam tsis kam. Muaj qee zaum nws txiv kuj tau ntaus nws niam. Nyob rau zaum no nws txiv kuj tau ntaus nws niam kawg nkaus li, yog li ntawd nws txiv thiaj muab nws niam caj mus rau nraum zoov lawm, nws kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Tab sis zaum no tsis zoo li txhua txhua zaum lawm, nws kuj tawm lawv qab mus. Zaum no nws qhib nws ob lub qhov muag npas qhab nws txiv kom rov qab txo nws txiv txoj sia, nws txiv kuj rov qab muab nws txiv caj dab dam tuag lawm. Zaum no kuj ua rau nws niam ntshai kawg nkaus li, yog li nws niam thiaj muab nws rawv caj dab thiaj li siv nws ob lub qhov muag ntawm no npas qhab nws niam kom nws niam txhob nco qab, yog li ntawd nws thiaj li tau khiav mus lawm. Sij hawm thaum kawg nws kuj tau ua ib siab tawm ntawm lub tsev no mus lawm. Twb tau ntau ntau xyoo tom qab lawm, lub sij hawm no nws loj tuaj lawm, nws lub qhov muag kuj yog muaj peev xwm kawg nkaus li. Xav tau dab tsi ces nws ua xwb, lub sij hawm nws tshaib plab nws xav noj tej yam dab tsi ces nws cia li mus noj xwb, yeej tsis tham them nyiaj li. Vim nws ua rau lawv tsis nco qab lawm. Siv txoj kev ua li no kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus rau nws thiab. Yog nws ua ib zaug li no ua rau nws tej nqaij lwj los yog puas ib qho zuj zus. Nws tsuas tau ua xwb, nws tsis paub mus khwv, nws pheej ua ntau ntau zaus ces kuj ua rau nws sab ceg no kuj piam tas lawm, yog li nws thiaj tau siv sab ceg hlau no pab. Nyob rau hnub no nws pom ib qho dab tsi zoo, yog li ntawd nws thiaj xav ua kom txhua tus txhob nco qab nws yuav mus muab qhov khoom ntawd. Lub sij hawm nws npas qhab txhua tus, ua li cas nws siv nws lub qhov muag npas qhab tsis tau ib tug txiv neej, txhua txhua tus neeg nws twb npas qhab tau tab sis cas tus txiv neej ntawm no nws npas qhab tsis tau. Kheev xav lawm tias ntau ntau xyoo dhau los nws twb tau siv nws lub qhov muag no ua rau tib neeg tuag, ua li cas zaum no ho npas qhab tsis tau tus txiv neej ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm no nws thiaj li rov qab siv nws lub qhov muag ntawm no npas qhab lub tsheb los nrau tus txiv neej ntawm no. Tus txiv neej uas raug tsheb nrau no nws muaj lub npe hu tias Tshu. Txoj hmoo zoo kawg nkaus uas zaum no tsheb nrau nws kuj tsis ua li cas thiab, tsuas yog raug mob me ntsis xwb. Tau ntau hnub tom qab Tshu kuj rov qab mus ua hauj lwm, yog li ntawd tus txiv neej no rov qab pom Tshu ua li cas tseem tsis tau tuag, ua rau tus txiv neej no npau taws kawg li. Yog li ntawd nws thiaj raws thiab soj Tshu qab mus rau tom Tshu lub tsev. Lub sij hawm mus txog tom Tshu lub tsev nws kuj siv nws lub qhov muag no npas qhab Tshu tsev neeg kom txhob nco qab lawm. Yog li ntawd zaum no nws kuj xav hais tias nws npas qhab tau Tshu lawm thiab, tab sis ua li cas Tshu cia li tig loo los rau ntawm nws. Tshu thiaj li hais rau nws hais tias yog vim li cas koj thiaj li ua li no. Tsis ntawd Tshu kuj dhia mus muab nws ntaus thiab muab nws nias rau ntawm lub rooj. Lub sij hawm no tus txiv neej no thiaj rov qab siv nws lub qhov muag no npas qhab Tshu ib tug muam muab rab riam los nkaug Tshu nraub qaum. Tsis tas li ntawd xwb, tus txiv neej ntawm no nws kuj tau siv lub qhov muag npas qhab nws tus muam kom mus tua nws txiv. Lub sij hawm Tshu tus muam muab nws txiv nkaug vau rau hauv lawm, yog li ntawd Tshu kuj npau taws kawg nkaus li, nws thiaj li los saib no nws kuj rov qab siv nws lub qhov muag npas qhab tus muam ntawd nkaug Tshu ib zaug ntxiv thiab kuj ua rau Tshu tsis nco qab lawm. Yog li ntawd nws thiaj siv lub sij hawm no khiav mus lawm. Lub sij hawm Tshu tsis los nws kuj nyob tom hoo mom, nws ntsia cas nws txiv tau tas sim neej lawm. Yog li ntawd kuj ua rau nws chim thiab tu siab kawg nkaus li, Tshu thiaj li tau mus qhia tej teeb meem no rau tub ceev xwm, tab sis tub ceev xwm yeej tsis ntseeg kiag li, vim hais tias tib neeg yeej tsis muaj peev xwm tag npaum li ntawd. Lub sij hawm Tshu rov qab los tsev ua li cas cia muaj ib co neeg coob coob los muab nws khawm thiab ntaus nws, nws vau rau hauv lawm txhua tus kuj los muab nws mos. Ua li cas Tshu rov qab ntsia mus pom tus txiv neej no dua ib zaug ntxiv thiab. Tus txiv neej ntawm no thiaj li hais rau Tshu hais tias kuv yuav tua txhua tus tib neeg uas kuv lub qhov muag no npas qhab tsis tau. Sij hawm ntawd nws kuj tsis nco qab npas qhab cov neeg uas nias Tshu lawm, yog li ntawd Tshu thiaj li sawv los muab nws ntaus, kuj ua rau nws tsis nco qab lawm, yog li ntawd Tshu thiaj li coj nws mus rau tom tsev tub ceev xwm. Sij hawm mus txog tom tsev tub ceev xwm, tus txiv neej no nws kuj tau siv nws lub qhov muag no npas qhab tub ceev xwm los tua Tshu. Lub sij hawm thaum kawg tus txiv neej no kuj nqa rau ib rab phom los taw rau Tshu taub hau, tab sis nws kuj ntshai tua vim yav los mas nws kuj tau siv nws lub qhov muag no kom lwm tus tua xwb, yog nws tua nws kuj ntshai thiab, vim nws tsis tau tua tib neeg dua ib zaug li, yog li ntawd nws thiaj li khiav mus lawm. Thaum nws rov qab los txog tom nws tsev ua li cas tub ceev xwm nyob puv nkaus hauv nws tsev, nws thiaj li tau siv nws lub qhov muag ntawm no npas qhab txhua tus tub ceev xwm kom nws txhob nco qab lawm. Yog li ntawd nws thiaj los muab nws cov nyiaj khaws tso hauv hnab ib qho zuj zus. Sij hawm nws khaws nyiaj tas nws kuj rov qab siv lub qhov muag ntawm no npas qhab txhua tus tub ceev xwm kom rov qab sib tua. Zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws, zaj ntawm no ces EP 1 kuv kuj los txog li no xwb yom. Thov nej pab tiv tam rau kuv thiab peb mam li sib cog rau EP 2 tom ntej no kuj yog ib zaj neeg uas tu siab thiab lom zem kawg nkaus li os. Yog li ntawd peb mam sib cog saib, ua tsaug ntau os.